Bayavan içinde yürümen kimin bilene. Ben Turduniyaz Lazım. Bu yıl 50 yaş girdim. Ben Lopnur Uyghur Halk Nakşılarının devlet derecelik tipik varisi. Ben bu nakşılarını kiçigimden başlap dadamdan ögünüp gelgen. Ben bu nakşılarını eğitip ögünüp kilovatqılı 30 net yıldan açtı. Kanat yasap çıparsam kaşınga sakıyar. Bu nakşı Kızıl Gülüm degan nakşı bulup Lopnur Halk Nakşılarının içindeki birden bir vekil karakterli nakşılarının biri. Bu nakşının mezmununda bir oğulning bir qizni yaxshi ko'rib qilish jarayonidagi hikoyasi aks ettirilgan. Qadimdan tortib xalq orasida eg'izdan eg'izga ko'chib, musiksiz aytilib kelganda. 2018-yili men davlat tarafidan Lopnur Halk Nakşılarının davlat darajalik varisi bo'lgandan keyin mutaxassislarni taklif qilish orqali Lopnur Halk Nakşılarini ratlab, Lopnur Uyg'ur Halk Nakşılarini davlat tarafidan qo'llab, menga har yili 20 ming ko'y to'liqlama yordam beryapti. Bugun yandı. Bular bo'lsa mening shogirdlarim. Bular uzundan beri Lopnur Halk Nakşılarini mendan o'rganib kelyapti. Bugün yandım çaradim. Bugün yandım. Bugun men ayolimdan to'y qilganligimizning 24 yilligi. Shuning uchun men tövende ayolimga bir sovg'amni olib keldim. Güzel senedim gayetgende kanat takıp laçın balıkla uçtum. Kızıl Gülüm, ben sizni mengü yaxşı görmem.